see on Stalin. Tema oli täiesti tavaline poiss Venemaal, kes käis täiesti tavalises kirikukoolis. Ta visati seal mingil põhjusel välja. Ja see on IS-2. Ja kui ta aru saanud, siis tegemist on tangiga. Meil on 520 hobujõudu 346 tondi ja sellega arutame välja, et seal on 11,3 hobujõudu 1 tonni kohta. Tangi täielikuks töövõimeks on vaja 4 isikut, kusjuures tank laseb PR-471B kuule, mis on võimaliselt 500 meetri pealt tulema läbi 192 mm terasest. Siin on video, kuidas sellelt tangilt pihta saamine võiks välja näha. Tere, minu nimi on Uku. Täna me räägime Stalinist. Nimelt kõigepealt juhtis sotsialistlikku Venemaad Vladimir Lenin. Ja tema kõrval oli juba 1912. aastal Stalin parteiga esimene keskkomitee liige. 1927. aastal suutis Jossif Stalin kõrvaldada konkurentsi. Stalini võimule tulekuga arreteeriti kõik peale nende, kes toetasid Stalini. No mis siis? Ei. Stalini valitsuse ajal, eriti alates 1930 aastast algusest viidi Nõukogude Liidus läbi ulatuslik industrialiseerimine, infrastruktuuri ja armee moderniseerimine Ära kokutad, sa räägid! ning suundkollektiivseerimine. Põllumajanduses neid protsesse hoiti kontrolli all julgeolekuorganite läbi viidud ulatusliku terrori abil, milles hukkus miljoneid inimesi. Stalin oli tuntud oma külma mõtlemise poolt. Ta uskus, et inimest saab murda ja vormida nagu näiteks terast. Ta ei naernud sageli, aga kui ta seda tegi, siis enamasti teiste kulult. Tema lähiskondlased Moltov, Beria, Hürostov ja teised elasid igapäevaselt pidevas hirmus, et iga öö võib tulla NKVD ja viia nad minema. Teeme ümber pööru. Stalinile oma juhtimisstiil sai rakendust ka sõjaväkke. Tema sõjaväelased ei tohtinud taganeda, ta kuulutas isegi välja kuulsa ei sammugi tagasi. Sarnane põhimõte jõudis ka tsiviilellu. Eestis nagu mujal NSV-s tähendas see seda, et vähimgi vastupanu võis lõpeta arreteerimise või deportatsiooniga. Tuhandeid perekondi viidi kodudes Sibirisse. Mitte sõdurina rindele, vaid lihtsalt sellepärast, et neid peeti Stalini jaoks ohtlikuks. Käsk number 227. See tähendas, et igaüks, kes taganes ilma käsuta, lasti koha peal maha. See oli muidugi karm, kuid Stalin uskus, et ainult läbi hirmu saab Punaarmee distsipliini hoida. Pärast teise maailmasõja lõppu oli Stalin Nõukogude Liidu juht. Sõda oli küll võidetud, aga riik oli purustatud. Linnad olid rusudes. Tööstust hävitatud ja miljoneid inimesed suur. Stalin aga ei pehmendanud oma poliitikat, vaid muutis veelgi paranoilisemaks. Ta kartis, et teda igalt poolt reedetakse ja uskus, et ainult tema suudab riiki koos hoida. Tema juhitud Nõukogude Liit kujunes suurriigiks, mis hakkas jõudma samale pulgale Ameerika Ühendriikidega. See viis meid külma sõjani.
natuke. Sõja lõpuks olid Nõukogude tankiväed juba suured. Kui alguses olid Saksa tankide ees hädas, siis 1944–45 aastal oli olukord muutunud. LS2 ja hilisem LS3 olid tehniliselt nii tugevad, et nende vastu oli lääneriikidel sõjajärgselt hirm. Ma võin nüüd lugeda, teeme nüüd pausi ja nüüd ma olen edasi. LS3 näiteks ilmus avalikkuse ette 1945. aasta mais Berliini paraadil. Selle madal ümar torn ja kere tekitasid lääne šoki. See kõik tugevdas veendumust, et Nõukogude Liit oli võimeline kiiresti looma sõjalise masina, mis võinuks vajadusel Euroopat uuesti vallutada. Räägime tankidest kui võimusümbolitest. See lõpuks olid tangid saanud Nõukogude võimusümboliks. Nad esindasid jõudu, distsipliini ja terast, mida Stalin ise kehtestas. LS2 ja selle järglased muutusid mitte ainult sõjatehnika saavutusteks, vaid ka poliitilisteks relvadeks. Nende abil näitas Nõukogude Liit, et on valmis vastu seisma, kellele tahes, olgu see Saksamaa, USA või keegi teine. Sama loogika ei piirdunud ainult relvade ja tankidega. Nõukogude Liidus, sealhulgas Eestis, loodi inimmasinat, keda pidi valitsema hirm. Nagu armeed sunniti distsipliini, pidi kogu ühiskond alluma Stalini tahtele. Tema võim ei seisnud ainult terases. See seisnes kontrollis inimeste üle. LS-i seeratangid jäid teenistusse veel aastakümneks. Mõnda neist kasutati isegi Korea sõjas, Lähis-Idas, kuigi 1950. kuni 1960. aastatel esindati nad uuemate mudelitega nagu Tõh 54 ja Tõh 55. Nii, kahjuks sai see habemik nüüd surma. Aga ma võin sellest natuke rääkida. Stalin suri 5. märtsil 1953. aastal oma puhkemajas Kultsevoses Moskva lähistel. Ametlik põhjus oli insult. Tema surm oli suur šokk kogu riigile. Inimesed nautisid tänavatel, kuigi paljud neist olid varem tema režiimi all kannatanud. Stalinist oli saanud legend. Mõne jaoks päästja, teise jaoks türann. Ja. Eestis olid tunded vastu. Stalini valitsemise ajal oli Eesti kaotatud 10 000 inimesi küüditamisele, vangistuste ja tööleagrite kaudu. 1949. aasta märtsi küüditamisega saadeti Siberisse üle 20 000 inimese. Pärast tema surma hakkas Nõukogude Liit vaikselt muutuma. Hruštšov alustas nii-öelda destaliniseerimist, tuues avalikuks osa sellest, mida Stalin oma rahvale tegelikult tegi, massilised repressioonid, Gulagi laagrite süsteemi ja
näljahädad ja hirmuvalitsuse. Stalini surm ei toonud Eestile veel vabadust, kuid paljastas režiimi tegeliku olemuse. Alles siis lubati rääkida Gulagi laagritest, küüditamistest ning hirmuvalitsusest, mis oli aastakümneid varjatud. Stalini nimi jäi ajaloораamatusse kui võimsa riigi looja, kuid Eestis ka sügava trauma ja kaotuse sümbolina. tere, minu nimi on Uku. Täna meie räägime Stalinist, nimelt sotsialistlikku. tere. tere, minu nimi on Uku. Täna meie räägime Täna meie räägime Stalinist, nimelt sotsialistlikku. Nimelt kõigepealt juhtis sotsialistlikku Venemaad Vladimir Lenin.